Бусулба нах тахана цигахь беш болу тӀом Къуръан бахьана долуш беш бу, Делан Элча бахьана долуш, Ӏалайхиссалату вассалам, беш бу. Шайна и эггара боьха хӀума коча ца долийта, боху гу догӀу аьлча, и боьхалла ца яржийтан дуьхьа беш бу. ТӀаккха Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан асхьабаша вайна хьагайтина йолуш йолу лар, оцу лар тӀехула шаьш дӀабоьлхуш болу дера беш бу. Цундела дино хӀоттош болу мах и бу цунна, цигахьа тӀаккха бахана болуш болу нах, иштта Делан дуьхьа нийят дина бахана а бу, Делан дуьхьа къахьоьгуш а бу, уьш Делан некъа тӀехь а бу, уьш гӀазотехь а бу, хӀунда аьлча Делан Элча бахьана долуш, Ӏалайхиссалату вассалам, Къуръан бахьана долуш, дин бахьана долуш, динан сийлаллаш бахьана долуш, боьхачу хӀуманна зуламан дуьхьал, тӀаккха зулам юхатоха а, бохам юхатоха а, Делан дуьхьа нийят дина арабевлла болуш болу нах, уьш цӀена гӀазотехь бу-кх, цхьа а шеко яц цунна. ТӀаккха бусулба нах, Дала мукъалахь, цӀена цигахь болуш болу, дӀа а бахана, къахьоьгуш болу бусулба нах цӀенна Делан некъа тӀехь а бу, Веза хилла волчу Дала зенах, зуламах юьхьӀаьржонах Дала ларбойла, Веза хилла волчу Дала Ӏалашбойла, Веза хилла волчу Дала харцо а юхайойла, бакъо а толайойла, Веза хилла волчу Дала и Украина хьа а лаьцна, цига власти а баьхкина, государственный переворот дина, власти а баьхкина, и Украина пачхьалкхе а хьийзош, тӀаьххьара ца Ӏаш зулам а дина, иштта Россини Украини юкъе и тӀом баьккхина, арайолу йолуш йолу и Делан мостагӀий, царна тӀехь лаьтташ болу Делан мостагӀий, Дала шайн зуламах, шайн питанах Ӏабабойла.